Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, la ilaha illa huwa, wa atubu ilaih. علمنا وبه شيخنا بسر النبي وللنبي بسر سورة الفاتحة إلى حضرة النبي إلى جميع شيخنا ومعلمنا ووالدنا ومهدنا ورسولنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات قطب البداية والنهايات خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والقادات. صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادات في دار الدنيا وفي دار المعاد، وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهات والبلاد، وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات، يا والي الحسنات وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. وأنه تعالى واحد لا شريك له ولا مثل له ولا شبه له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Sebagaimana yang terdahulu bahwa Allah Ta'ala itu Esa, satu. Maksud Esa di sini yaitu hanya Sidin yang baisi kamampuan kawa. Karena hanya Sidin yang baisi kemampuan, maka hanya Sidin yang kawa bauulah atau bagawi. Karena seluruh gawian ini hanya Sidin yang manggawi di alam semesta ini, maka disebutlah alam semesta ini kisah yang menunjuk kepada Sidin. La syarikalah, lain dari Sidin, lain dari Allah, kadada baisi gawian. Karena kadada baisi kemampuan. Apabila yang lain dari Allah kadada baisi kemampuan, maka kadada baisi kisah. Itu yang dimaksud la syarikalah. Berarti apabila di alam semesta seluruhnya kisah ini menunjuk kepada Allah, bukan menunjuk kepada selain Allah, yang dimaksud annahu ta'ala wahidun la syarikalah, maka timbullah pemahaman, ternyata Allah Ta'ala itu sebenarnya paling nampak, paling zahir, paling jelas. Kenapa disebut paling jelas? Karena yang ada kisah hanya Sidin. Lain dari Sidin kadada baisi kisah. Sebagaimana contoh misalnya dalam sebuah ruangan. Dalam sebuah ruangan ini. Misal, anggaplah ruangan Masigit Al-Fatah misalnya. Kita masuk ke situ. Dalam ruangan masjid ini yang ada manusianya seikung haja. Misal, yang ada dalam ruangan masjid ini seikung haja. Haji Adul ngarannya misalnya. Maaf, ngaran kebetulan sama ya kalau. Maka amun yang ada dalam ruangan ini hanya Haji Adul, kita lihati basasapu sidin. Ya kalau sidin ja saurangan yang basasapu, yang rajinan, yang maatur ini maatur itu segala macam, menyalai lampu segala macam. Maka bila kita masuk ke dalam masjid ini adalah kita melihat dari lain dari sidin. Tentu bila kita lihati, oh, Haji Adul jar kita. Nah, maka Haji Adul itu bagi orang yang paham, Haji Adul ini paling nampak, paling jelas di masjid itu. Di Masjid Al-Fatah ini paling nampak Haji Adul. Kenapa garang jar? Karena sidin sasauranganannya dalam masjid ini. Nah, itu maksudnya kaya itu jua dalam semesta ini. Kalau kita meyakini wa annahu ta'ala wahid, hanya Allah yang bagawi. Wa annahu ta'ala wahid, karena hanya sidin yang diisi kemampuan. Maka keputusannya hanya sidin yang beisi kisah. Kalau hanya sidin yang beisi kisah, berarti sebenarnya kada kawa, kita kada talihati, kada talihati kisah sidin. Sebenarnya nih, kada kawa kita menghindar dari melihat kisah Allah di alam semesta ini. Karena kenapa garang? La syarikalah, lain dari sidin kadada kisah. Kadada yang sanggup bauulah, kadada yang sanggup beisi kamampuan, berarti kadada kisah ngarannya. Nah, maka timbullah di sini sebuah adab hati. Ini kan pelajaran semalam ya kalo, pelajaran yang tahun dahulu tuh. Maka timbullah adab hati bahwa handaknya kita, amun sidin sudah jelas nampak, maksud yang nampak ini kebaikan sidin. Lah, nah, nampak jelas kebaikan Allah nintu, maka handaknya apabila kita balilihat, badangar dan bararasa, maka yang kita ganang nintu, yang kita ganang, maksud mengganang ini yang kita sadari. Maksud kita sadari ini sekurang-kurangnya kita meyakini bahwa yang ada ini sebenarnya adalah kebaikan dari Allah. Jangan sampai kita beranggapan yang ada ini kebaikan lain dari sidin. Nah, sekurang-kurangnya kita meyakini. Mudah-mudahan imbah yakin sadar. Imbah sadar mudah-mudahan dibukaakan hijab lalu melihat ternyata memang hanya sidin yang ada beisi kisah. Nah, ini yang dimaksud wa annahu ta'ala wahid la syarikalah. Kada kawa ai aku ja, kada talihati Haji Adul, mun sidin aja saurangan di masigit. Nah, ya kalo, kulihati yang basasapu sidin, malap lantai sidin, maampar tikar sidin. Kada kawa aku mamadahakan yang lain bagawi, mun dasar sidin saurangan bagawi. Nah, maka logika banar, kadada kebaikan melainkan kebaikan Haji Adul. Nah, ya kalo, itu contohnya aja pang, itu contohnya. Jadi paling nampak sidin, wajar mun sidin aja saurangan yang ada. Maulah kada kelihatan. Nah, cuma di sini dipadahakan sambungannya, wala mitsla lahu wala syibha lahu. Ini sambungannya penting banar nih. Setelah kita meyakini, maitikatakan yang ada baisi kisah hanya Allah, yang ada kebaikan ini hanya dari Allah. Nah, maka di sini wala mitsla lahu wala syibha lahu ay fi dzat was sifat. Laisa kamitslihi syai'un ay laisa mitsluhu ta'ala syai'un yusawihi wa yuqaribuhu syibha wa huwas sami'ul basir wa la yakhfa 'alaihi minal masmu'at wal mubsirat khafiyatan. Itu yang di atas tuh matannya, yang babaris nih tuh, yang di bawah ini syarah ala kadarnya. Syarahnya yang di atas babaris tuh matannya. Bila membaca syarah, tabaca matan. Bila membaca matan, kada tabaca syarah. Nah, itu ya kalo. Jadi yang di bawah tuh dalam kurung, dalam kurung tuh berarti dalam kurung tuh ya bacaan di atas jua. Nah, maka yang perlu jar sidin ini, yang mengarang ini kan ulama besar. Setelah kita beisi keyakinan, mudah-mudahan jadi kesadaran, mudah-mudahan jadi kesaksian bahwa yang ada ini hanya kisah Allah. Nah, diwanti-wanti sidin bahwa Allah jar sidin la misla lahu, la syibha lahu, laisa kamitslihi syai'un. Jangan sampai yang dilihat, didangar, dirasa nintu dipadahakan Tuhan. Nah, walaupun kita sudah sadar dan berkeyakinan ini adalah kisah Allah. Nah, lalu kita timbul kena beranggapan kaya ini kupi lu nih. Nah, ya kalo. Jadi ujar ulun, ulun berkeyakinan ini kebaikan dari Allah. Yakin ini bisa berubah, meningkat menjadi sebuah kesadaran. Ya kalo? Kesadaran bisa meningkat menjadi sebuah kesaksian. Maka ujar ulun, Allah jar ulun yang maatar tadi. Ya kalo, kan kebaikan dari Allah pang ini nih. Kadada pang kisah lain dari sidin. Ya kalo? Nah, cuma diwanti-wanti, jangan sampai yang maatar ini dipadahakan Tuhan. Itu maksudnya wala syibha lahu, wala misla lahu, kadada yang menyerupai, yang menyamai Allah. Yang nini yang baikung batangan ini lain Tuhan, lain Allah. Cuma sidin menjadi dalil adanya Allah. Menjadi dalil jar kita. Dalil ini menunjuk kepada yang ditunjuki. Nah, kenapa sidin ini lain Allah yang maatur kopi ini? Walaupun kita bisa kesadaran, keyakinan, ya kalo? Ulun minum dulu lah. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Pun maaf melihat ya Allah kacar. Alhamdulillah. Nah, ke bawah aku tersinggol ya Allah. Kenapa dipadahakan yang maatar kupi ini lain Tuhan, lain Allah? Tapi di sisi lain kita berkeyakinan itu kebaikan dari Allah. Ya kalo? Nah, karena ini makhluk. Makhluk. Dalil tufidu ilal madlul. Dalil kada sama dengan madlul. Maka logika banar. Allah, Allah, makhluk, makhluk. Berbeda. Jangan dipadahakan makhluk iya Allah, Allah iya makhluk. Karena makhluk ini ciptaan sidin. Nah, ciptaan sidin, maka paling bijaksana kita memadahakan waktu melihat orang maatar kopi tadi nih. Ya kalo kita kebaikan dari Allah. Paling bijaksana sudah. Walaupun mun orang-orang sudah asik, Allah jua. Itu orang asik. Kita jangan umpatan ya kalo mun kita masih asoy. Belum asik lagi. Kebaikan dari Allah ya kita. Nah, yang kelihatan ini nah, kisah yang menunjuk bahwa Allah itu ada. Allah itu beisi sifat kudrat, iradat. Itu maksudnya. Bukan berarti sidin yang maatar kopi ini Tuhan, Allah. Kenapa? Alasannya, karena ini ulahannya. Mustahil ulahan sama lawan yang maulah. Ya kalo? Pian tuh misalnya maulah geduduh di rumah, acil-acil di belakang tuh nah. Maulah geduduh di rumah, oh lihai banar maulah geduduh, surung ai ka laki. Ya kalo? Lalu laki ini terang-terangan menyambat karena merasa kanyanyamanan lawan yang geduduh ulahan bini nih. Lalu baucap melihat geduduh nini nih, ujar laki tadi, ma geduduh nini kaya biniku jar. Ya kalo, kahihimungan karena nyaman, panas-panas kaya biniku. Nah, kaya haja, ka'annahu di bahasa Arabnya. Nah, cuma amun pian memadahakan gaduduh nini pian sambat bini pian, cucuk lah? Kada cucuk ya kalo, kada masuk akal. Gaduduh tetap gaduduh, bini pian tetap bini pian. Jangan dipadahakan gaduduh tu bini pian. Misalnya ngaran bini pian ini misalnya Atun. Misal Atun. Jadi ujar pian waktu melihat gaduduh, oh Atun jar pian. Nah, kada cucuk lo kok. Atau pian waktu mencangangi bini pian tadi, oh gaduduh jar. Ngalih jua ya kalo. Kan bingung nih ngarannya. Yang mana gaduduh, yang mana Atun. Nah, jadi jelas saja sudah. Adanya gaduduh panas-panas menjadi dalil adanya Atun. Adanya gaduduh ini menjadi dalil bahwa Atun itu bersifat iradat, bakahandak. Caka sidin kada bakahandak, kadada pang maulah gaduduh nini. Imbah tu kawa, kudrat ngarannya. Imbah tu dirasai nyaman, berarti bersifat ilmu ngarannya Atun ini. Tahu cara maulah gaduduh. Ya kalo, biar kawa, biar handak. Misal nih, kawa, mampu, handak, cuma kadada ilmunya. Rasa ludah hantu. Gaduduh nini, ini sakalinya nyaman banar. Berarti, oh, dasar bujur pang. Ada ilmu, ada kudrat, ada iradat. Amun masih bakahandak, masih kawa, masih bersifat ilmu, berarti Atun itu hidup. Napa dalil sidin hidup? Ini pang nih, gaduduh panas-panas. Nah, amun urang tu hidup, adakah kadadakah? Ada. Nah, itu nang disebut wa annahu, wa annahu, wa annahu maujudun, wa annahu ta'ala wahidun, la syarikalah. Kada kawa yang laki ini mamadahakan yang maulah gaduduh tu urang. Kenapa? Karena sidin melihat pang yang manyanga tu Atun. Nah, itu yang dimaksud tu. Tapi jangan dipadahakan gaduduh ni ya Atun, Atun ya gaduduh. Nah, jelas ai lo leh. Contoh kadua nah. Contoh kadua. Kita baisi sapida motor, ya kalo. Ada lo kaca spionnya, ya kalo. Nah, di kaca spion itu kalihatan rupa bungas bini pian di balakang, bebuat pang bini pian di balakang. Ini hanyar kawin kisahnya nih. Hanyar kawin. Jadi laki ini katuju melihat bini. Inya bapacaran tuh imbah kawin pang sakalinya. Ada kita ini kan bapacaran dulu 5 tahun hanyar kawin. Ya, pas kawin dulak. Ya kalo. Nah, ada urang bahari ini kawin hanyar bapacaran. Jadi imbah kawin tuh lalu rami ai. Nah, jadi handak malihat muha bini yang bungas nang kaya putri Indonesia nini, malihatinya di kaca spion. Nah, asik banar malihat. Malihati putri Indonesia nih. Bini saurang jua pang dilihati. Nah, nampak banar di kaca spion tuh muha bini. Nampak banar. Ya kalo? Jadi seandainya ada urang batakun, "Mana bini nyawa?" Ujar urang batakun, tunjuknya kaca spion. Tuh jinya. Pahamlah pian? Nah, kenapa? Karena baginya bininya kalihatan di kaca spion. Baginya. Bagi yang malihat tadi. Nah, ada ya urang yang batakun tuh dia bingung, "Hau, kanapa kaca spion ditunjuk? Kadada nih tuh." Ya kalo? Nah, sidin yang menunjuk bujur karena nampak bagi sidin, bini sidin muhanya kalihatan di kaca spion. Cuma kaca spion, kaca spion, bini, bini. Jangan dipadahakan kaca spion ya bini. Nah, paham lah pian nih. Nah, cuma urang asik jangan disalahakan. Inya karena malihat kaca spion tuh tujuannya handak malihat muha bini haja. Kadada bisi tujuan malihat kaca spionnya. Sama urang asik lawan Tuhan, inya malihat langit, malihat bumi, malihat alam, handak malihat kisah Tuhan. Itu tujuannya balilihat. Jadi inya kada pinandu lawan gunung, langit, segala macam tuh. Kada pinandunya, karena tujuan malihat gunung handak malihat kisah Tuhan. Sama nang kaya kita tadi malihat kaca spion, tujuan hati handak malihat muha bini di situ. Maka ketika urang batakun, ketika urang batakun, kaca spion itu napa miriknya? Kada tahunya, kada talihati, kada tabaca. Lain urang ahli dunia, hapal banar, oh, miriknya anu ja, Scorpion ja miriknya. Tahu banarnya. Kenapa garang? Karena itu yang dikajinya. Nah, jadi manusia ni tergantung kajian jua sakalinya, ya kalo. Kada sama kajian, kada sama kasadaran hati, kada sama jua pandangan, walaupun sama-sama beisi mata, walaupun sama-sama yang dilihat. Ujar urang ahli dunia tu kaca spion, ujar urang yang ahli lawan Tuhan, itu kabaikan Tuhan. Nah. Dan paham ya lah. Nah, maka di sini dipadahakan ada tiga macam dulu lah yang wajib kita hafal nih, wajib nih. Makanya sering ulun maulang-ulang nih, wajib hafal. Bila sudah kita hafal, wajib mamadahi anak bini, anak 10. Nah, banyak gawian pian tuh. Mamadahi anak supaya kasapuluhnya hafal yang tiga macam ini nah. Bini ampat, nah, bagi banyak gawian gih. Kaampatnya tuh pian malajari. Maka ngalih bini kapala suku barataan. Kadanya kada pamasian tuh. Ngalih saurang siput di anu, siput di pais, bini kapala suku barataan, apa ada. Ngalih banar dilajari ya kalo. Bibi handak malajari, badidiam ya bini. Kada jadi, hinip laki. Ngalih banar. Nasib ya kalo. Nah, perkara pertama dulu lah, ini yang tiga nih wajib hafal nih. Allah itu kada sama dengan makhluk ulahannya pintangan tiga perkara. Pertama, zat sidin. Kedua, sifat-sifat sidin. Ketiga, perbuatan sidin. Ketiga macam ini kada sama dengan zat makhluk, sifat makhluk, perbuatan makhluk. Kada sama. Karena kada sama, jangan disesamaakan. Jangan makhluk dipadahakan Tuhan. Hanyar belajar sifat 20, itu kan lain sifat 20 jua, ilmu katuhanan ngarannya. Bah belajar, timbul aja bila ada urang mangatuk, tok, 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 adakah Haji Adul? Kadada jar sidin. Padahal sidin Haji Adul ngaran. Adakah Haji Adul? Kadada jar. Ini maaf lah, Haji Adul kebetulan sama ngaran tuh nah. Jadi jar kawan saikung, jangan Haji Adul, kiau. Kiau Allah. Nya malam tadi imbah belajar katuhanan. Adakah Allah? Ada ai jar. Nah. Sakalinya put ja bakantut, hau, mah Tuhan maka bakantut. Maka pambaunya pulang. Makan panggancangnya sapanci. Adakah lagi jar. Panci, sapanci habis, adakah lagi jar. Tuhan lah nintu. Nah. Lucu nih, jadi hati-hati banar ilmu wahini pian. Banyak yang sesat-sesat kaya itu tuh, yang mengaku jadi Tuhan. Samalaman haja mangaji, kada lawas jadi Tuhan, asa handak aja ulun gitu. Samalaman jadi Tuhan. Ayo, tapi aneh banar pang, Tuhannya panyarikan sakalinya. Maka Rahman Rahim nya kalo, timbul panyarikan. Panyinggungan pulang, maka lawan pamalar-pamalarnya. Siapa yang mamadahakan? Bininya saurang. Di rumah tahu pang, bakumpul pang. Ngaran lakiku ni panyarikan banar. Pamalar banar. Kada kawa salah sadikit, mahampas ka piring. Jadi wahini piring plastik ja lagi di rumah. Aman ya kalo. Nah, jadi hati-hati kita. Pertama dulu, zat Allah kada sama dengan zat makhluk. Di mana kada samanya? Nah, apabila makhluk nintu ada bukuannya, ada warnanya, ada susunannya, ada bentuknya, ada tempatnya, ada arahnya, Allah kada nang kaya itu. Nah, maka seandainya kita nini nah mahayal-hayal atau apapun yang terlintas di dalam sangkaan kita, mungkin Allah nang kaya ini ja kita, maka nintu lain Allah. Atau misalnya kita berkesimpulan dalam sebuah pemahaman, zat Allah tu nang kaya ini, dan yang berkesimpulan tu seluruh dunia manusia berkesimpulan Allah tu nang kaya ini, Allah lain kaya itu. Kanapa? Karena Allah kadada sasamaannya. Zat Allah tu kadada sasamaannya. Karena kadada sasamaannya, Allah Ta'ala nini kada bisa dijangkau ulih akal. Kada bisa dijangkau ulih panca indra. Kenapa? Karena Allah, zatnya Allah nini nah. Lain kan, makanya kita sifat 20, maminandui sidin dengan sifat-sifatnya haja. Mun zatnya tu kada kawa terjangkau. Nang kaya apa zat Tuhan? Kada kawa. Maka kalimat yang Al-Quran mamadahakan, "Laisa kamislihi syai'un," kadada yang menyamai sidin, kadada yang menghampiri sidin. Nah, apabila makhluk ini ada tampat karena ada duduk, ada berdiri, Allah kada batampat, kada berdiri. Kanapa ja kaya itu ja? Karena Allah tu sudah ada sebelum tempat itu ada. Allah kada baarah ja, kanapa? Kadada di hulu, kada bahilir segala macam. Kanapa? Karena memang sebelum ada arah itu Allah sudah ada. Allah kada babantuk nang kaya manusia. Memang sebelum bentuk warna itu ada, Allah sudah ada. Nah, Allah kada bawaktu. Kita kan ada bawaktu, ada siang, malam, ya kalo. Allah kada. Sebelum ada waktu, Allah sudah ada. Nah, nintu. Maka karena itu Allah ini kada kawa, zat Allah ini nah, kada kawa didefinisikan dengan sebuah kriteria. Bacakannya kita mendefinisi, arti mendefinisikan ini mengartikan pengertian. Misal, tahu adalah, maksud tahu ini, tahu tempe nih. Tahu tempe adalah, kan ada definisinya, yaitu kacang yang dijajak, yang ini, yang itu, segala macam. Lalu, ya kalo, kan definisinya misalnya nih, tapai adalah, ada pengertian tapai. Kanapa garang? Karena ini makhluk, ada definisi, ada pengertian. Kalau Allah kada ada definisi. Kenapa? Sebelum kata-kata definisi ada, Allah sudah ada. Nah, bahkan sebelum kalimat ada nintu ada, sidin sudah ada jua. Ayo. Maka di luar dari jangkauan kita. Karena di luar dari jangkauan kita, kada disuruh kita memikirakan kaya apa zat Allah. Kada disuruh. Kada disuruh mancari zat Allah kaya apa. Cuma bila kita kaina masuk surga dan waktu di dunia ni pinandu lawan sidin dengan sifat-sifat sidin, maka kaina di surga tu kita malihat dengan zat yang laisa kamislihi syai'un nintu. Kitanya yang di surga, bukan sidin batampat di surga. Jadi hati-hati banar. Allah ja. Ya kalo, masa Allah duduk basila pulang? Panat-panat basila badiri, kanapa jar badiri? Asa marantan jar bigi pelir takapit jar kalo. Nah, maulah Tuhan nang kaya itu. Nah, jadi jelas saja sudah yang salah-salah, yang bujur-bujur. Nah, satu, zat Allah kada sama dengan zat makhluk. Logikanya, logikanya pang, akal kita pang disuruh bapikir, maulah kada sama, dasar memang kada sama. Yang maulah lawan yang diulah, maulah disasamaakan. Ya kalo. Paman pintol lawan pintolnya, maulah sama. Paman pintol maulah pintol, pintol diulah paman. Paman maulah pintol, pintol diulah paman. Tapi sambatannya paman pintol. Ya kalo? Amun kita ni kada paham malihat paman pintol, oh pintol aja, sarik sidin. Disambat pintol. Ya kada? Nah, pintol-pintol, paman-paman. Jadi jelas saja sudah makhluk-makhluk, pencipta-pencipta. Nah, jelas sudah. Maka apapun seluruh sifat-sifat makhluk yang kaini, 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 Allah kada kaya itu. Nah, dahulu ada kisah dalam kitab Jepang tulisannya nih, dalam kitab Ihya ada dan kitab yang lain-lain. Ada seorang pemuda, pemuda ini ahli ibadah. Nampak banar kasalihan tanda-tandanya di muha sidin. Masuk ka rumah Imam Ghazali. Jadi ujar Imam Ghazali melihat pemuda yang datang ini, "Wahai pemuda, hal araftallah, apakah engkau sudah pinandu lawan Tuhan?" Jadi ujar pemuda tu menjawab, "Hal ya'budullah man la ya'rifuh?" Apakah mungkin orang yang menyembah Allah munnya kada pinandu? Oh, diplomatis jawabannya ya kalo. Sidin kada menjawab iih kada, cuma jar sidin mun aku, mun ulun menyembah Tuhan, masa ulun kada pinandu. Nah, amun nang kaya itu, kaifa ta'rifuh? Kayapa engkau mengenal Tuhan? Jar Imam Ghazali. Oh, ini nih. Dijawab oleh pemuda tadi. Jar pemuda tadi, ulun ini mengesakan Allah, tapi tanpa mendefinisikan zatnya. Tanpa mengartikan zatnya nang kaini-kaini kada. Yang penting Allah tu satu. Kada dua, kada tiga. Tapi ulun kada mendefinisikan. Kenapa? Karena definisi tentang Allah tu mustahil tu bagi makhluk. Dan ulun beribadah kepada Allah, wala ukayyifuhu, dan ulun menyembah sidin, ulun kada mengkaifiatkan Allah Ta'ala. Mengkaifiatkan tu memadahkan Allah Ta'ala nang kaini, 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 sidin kadada. Zat Allah Ta'ala tu, itu di luar jangkauan makhluk. Wa kullu khatara fil wahmi, dan setiap apa yang terlintas dalam sangka ulun. Nah, wa jallahu, dan yang nampak fil ilmi, dalam pemahaman ulun. Nah, fahuwa bi khilafi dzalika, maka Allah kada nang kaya itu. Apa yang terlintas dalam sangka kita, lain Allah. Dan apa yang menjadi kesimpulan hati kita tentang Allah, zat Allah, itu pun lain Allah. Ujar jawaban imam yang pemuda ini tadi nih. Jadi ujar Imam Ghazali luar biasa. Aku ini nah menghabiskan umur hampir seumuranku mengkaji tauhid. Ternyata kata-kata nyawa nintu nah menyimpulkan tauhid yang sesungguhnya. Itu yang sebujur-bujur tauhid takumpul di dalam kalimat engkau itu, wahai pemuda. Nah, takumpul di situ sudah barataan, ujar sidin. Qata'na umrana fit tauhid. Padahal takumpul dalam kalimat yang tiga, yang tiga sidin sudah. Jadi Allah Ta'ala kada kawa disasamaakan dengan makhluk. Berbeda karena makhluk ini sidin yang maulah. Nah, cuma makhluk ini menjadi dalil sidin itu ada. Menjadi dalil sidin itu bersifat kawa maulah, buktinya ada ulahannya. Nah, itu. Lalu yang kedua, pintangan mana Allah Ta'ala itu kada sama dengan makhluk? Selain pada pintangan zatnya Allah, nah, pada sifat-sifat Allah kada sama dengan sifat-sifat makhluk. Di mana kada samanya aja? Nah, sifat Allah ini qadim. Sifat makhluk baharu. Arti qadim sudah ada dengan sendirinya. Arti baharu dijadikan. Nah, Allah bersifat ilmu, ilmu Allah qadim. Sedangkan makhluk bersifat ilmu, tapi dijadikan. Maka sifatnya makhluk kada sama dengan sifatnya Allah. Jelas lah ini. Nah, misal lagi nah, kawa atau kuasa, makhluk bakuasa ai. Cuma kekuasaan makhluk ini, kawanya makhluk ini dijadikan hanyar aja kita. Sedangkan kekuasaan atau kawanya Allah qadim, ada dengan sendirinya. Dua sudah yang kada samanya, kada kawa disasamaakan makhluk dengan Allah nih, pintangan mana? Pintangan zat. Satu, yang kedua pintangan sifat. Nah, ini wajib hafal nih pian nih. Walaupun dasar nih penting banar. Nah, yang ketiga, pintangan mana kada samanya? Pintangan perbuatan. Allah Ta'ala beisi perbuatan, makhluk beisi perbuatan, tapi kada sama. Di mana kada samanya? Allah bila bagawi pasti jadi. Makhluk bila bagawi mahadang urang dulu, kada pasti jadi, mahadang kahandak Tuhan dulu. Nah, di situ bahasa Arabnya apabila Allah bagawi itu ta'sir, memberi bakas. Kalaunya makhluk bila bagawi kada memberi bakas. Nah, di situ perbedaannya. Jadi kada sama gawian Allah dengan gawian makhluk, kada sama. Kenapa kada sama aja? Makhluk bila bagawi kada memberi bakas. Kalau Allah bila bagawi memberi bakas. Ta'sir, mahasilakan kita. Nah, sedangkan sifat makhluk hanyar dijadikan. Sedangkan sifat Allah qadim. Zat Allah kada kawa dirupa-rupaakan. Sedangkan zat makhluk katahuan sudah. Pinandu banar bila yang batahi lalat, amat ngarannya, ya kalo. Nah, katahuan tanda-tandanya sudah. Kalau Allah kada. Nah, pian hafal dulu setumat ya kalo. Nang tiga macam itu nah. Jadi bila pian bulik ka rumah, padahi bini, kumpul kiau keempatnya. Nah, serumah pang empat ya kalo. Nah, biniku nah, Allah, Allah, makhluk, makhluk. Makhluk ini ciptaan Allah Ta'ala. Cuma Allah ini kadada sesamaannya. Dalilnya dalam Al-Quran, "Laisa kamitslihi syai'un." Allah itu wajib bersifat mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Mukhalafah, kada sama, lil hawadis, dengan seluruh makhluk. Kada sama. Kada sama. Nah, kada sama. Nah, maka di sini pemahaman ajaran bahwa Allah bersifat mukhalafah lil hawadis ini menolak ajaran-ajaran yang sesat. Di antara ajaran yang sesat, mujassimah. Nah, mujassimah ini mamadahakan bahwa Allah Ta'ala itu bersemayam di aras, duduk di aras. Nah, ini mujassimah ngarannya. Nah, kita ahlu sunnah wal jamaah kada nang kaya itu. Walaupun dalam Al-Quran ada tulisannya istiwa, istawa, alal arsy istawa. Ada tulisannya dalam Al-Quran nang kaya itu. Cuma oleh ahlu sunnah wal jamaah, akidah Asy'ariyah Maturidiyah, itu ditakwil. Maksudnya Allah bakuasa. Bakuasa di aras, bukan duduk. Nah, aliran yang bukan Asy'ariyah ahlu sunnah wal jamaah mamadahakan Allah Ta'ala duduk di aras. Paham lah pian nih? Bilanya duduk, berarti bertempat. Kalaunya bertempat, berarti berbentuk. Kalaunya berbentuk, apa bedanya dengan makhluk? Jelas lah pian? Nah, maka Allah Ta'ala mustahil sama dengan makhluk. Ya kalo? Nah, cuma seandainya pang, penting jua pang kita tahu lah, dalam aliran Ahlussunnah wal Jamaah ini ada dua pemahaman untuk masalah memaknai bahwa Allah Ta'ala itu istiwa, duduk di atas aras tadi teh. Nah, pemahaman pertama, yang pemahaman pemulaan, Allah itu bersemayam di aras, cuma kada tahu kita kayapa hakikatnya. Kita serahkan lawan Allah Ta'ala nintu. Nah, Artinya seadanya istiwa bersemayam di aras, cuma kita kada usah memikirkan kaya apa cara sidin bersemayam. Nah, seadanya urusan sidin tu urusan sidin, kada perlu kita mengetahui. Nah, kalau kaya itu pandangan masih boleh. Kada kita sesamaakan. Nah, ini penting banar lah, karena generasi anu ini penting banar tahu ini nah. Cuma nang kaya ini nih bisa menimbulkan perdebatan karena kita ini kritis lalu kita berpikir, ya kalo. Nah, maka pendapat bubuhan Asy'ariyah ini memadahkan ditakwil ini tuh maksud duduk di atas aras tuh maksudnya bukan duduk mencungkung kaya makhluk ini nih, tapi maksudnya bakuasa. Nah, bakuasa sidin. Bukannya duduk itu nah. Jelas saya lah. Nah, satu dulu. Zat Allah kada sama dengan zat makhluk. Sifat Allah kada sama dengan sifat makhluk. Perbuatan Allah kada sama dengan perbuatan makhluk. Perincian yang tadi. Zat Allah kada, kenapa kada sama dengan makhluk? Mustahil, ulahan dengan yang maulah sama. Nah, sifat Allah kada sama dengan makhluk jua. Imbah nintu pulang, apa, perbuatan sidin memberi bakas, perbuatan makhluk pang kada memberi bakas. Nah, ini namanya pinandu lawan sifat Allah. Pinandu ini yang disebut awaluddin ma'rifatullah. Maka seandainya ada orang betakun, orang ni ada betakun lawan pian, ujar urang nini, Allah tu nang kaya kambing kah jar. Jar pian kada. Betakun pulang yang seikungnya, Allah tu nang kaya gunung kah? Kada, jar pian. Betakun pulang, Allah tu nang kaya matahari kah? Kada, jar pian. Nah, seluruh pertanyaan dari wayah ini sampai kena kiamat manakuni, mengumpamakan Allah tu nang kaya ini kah? Jawaban pian tetap satu, kada. Kada ini apa maksudnya? Kada sama dengan yang kamu pikirkan. Pian ni menjawab dengan mantap dan yakin. Full, kada pakai bensin lagi, Pertamax. Yakin. Kada. Kadanya pian menyambat model kaya pian suah batamuan jua. Modelnya tuh. Lalu urang tadi betakun pulang. Kenapa kada? Kenapa kada sama? Kawa pian menjelaskan. Mustahil makhluk sama, Allah sama lawan makhluk. Makhluk ni ciptaan sidin. Nah, hadang dulu ja. Nyawa pian ni kenapa urang mati menyimpulakan bahwa Allah tu kada sama dengan ini, kada sama dengan ini. Apa garang dalilnya? Aku sudah pinandu bungul ai, jar pian. Aku sudah belajar pang. Allah nintu wajib bersifat mukhalafatuhu lil hawadis. Mengenalnya aku akan sifat Allah mukhalafah, itulah kepinanduanku lawan sidin. Kapinanduanku, penganalanku lawan Allah bahwa sidin bersifat mukhalafah, itulah penyaksianku. Nah, penting banar pian nih. Sebab bila itikat tasalah, ini bakapiran. Bakapiran, hati-hati banar. Batakun pulang, datang seikung. Yang tadi lain lagi, ini datang pulang seikung. Yang tadi kan batakun kaya apa zat Allah, ya kalo, kaya kambing kah, kaya gunung kah, kaya lampu kah, kaya matahari kah. Ini pertanyaan yang kedua. Allah tu di mana garang, jar. Nah, ini pertanyaan kedua nih. Pertanyaannya harus dijawab. Allah tu di mana garang? Kita jawab dengan jawaban yang mantap. Allah itu kada seperti makhluk bertempat. Kalau makhluk biasanya ada di kanan, baarah, ada di kiri, ada di dalam, ada di luar, ada di atas. Itu makhluk biasanya. Oh, mana ja Haji Adul tuh di atas ja, di atas luting maksudnya. Nah, oh, mana ja Haji Adul, oh, tuh di pinggir, pinggir sungai. Nah, itu ada tempat, ada arah, ada jihat. Itu makhluk. Allah kada nang kaya makhluk. Jadi jangan dipertanyakan, karena pertanyaan di mana Allah kada cucuk. Di mana ditujukan kepada makhluk, bukan pertanyaan itu ditujukan kepada Allah. Nah, ini ulun dalami lagi kan ini ya kalo, supaya lebih jelas, lebih detail, lebih betilanjangnya kita. Nah, jadi di mana Allah? Jawabannya tetap kada di pinggir, kada di tangah, kada di atas, kada di bawah, kada di dalam, kada di luar, kada di higa, kada di kanan, kada di kiri. Bah, di mana? Kadada yang tahu malainkan Allah itu sendiri. Jadi dua pertanyaan nah yang kada boleh. Kaya apa zat Allah itu kada boleh. Tujuan kaya apa zat Allah itu hanya kepada makhluk. Kaya apa zat itu kepada makhluk. Napa tadi bentuknya tadi bulat tadi ya? Bulat jar kita. Nah, itu makhluk wajar ya. Imbah tu di mana? Nah, jangan jua ditujukan kepada Allah. Di mana, di mana itu. Nah, maka kita jawab. Kaya itu jawabannya. Sakalinya batakun pulang sidin. Hadang dulu jar tadi kita, aku ulun tadi batakun patang urang banyak, sekarang kita baduaan pang. Siapa tahu imbah baduaan ini timbul tabuka. Pian tadi kan ngalih bapander. Baduaan pang, di mana Allah Ta'ala? Kita tiga mata haja jar. Yang batakun picak sebelah. Tiga mata haja kita aja. Oh, ya kalau jujur lo urang tiga mata, ya kada empat mata, dasar picak sebelah yang batakun. Kita tiga mata haja jar. Tatap jawaban kita ini, jawaban yang kita ini jar kita, Allah Ta'ala bila ditakuni di mana? Di pinggir kada, di tangah kada, di atas kada, di bawah kada, di balakang kada, di muka kada, karena seluruh di balakang di pinggir tu sifat-sifat makhluk. Bah, kaya apa jar? Kaya itu pang sudah. Kita kada disuruh batakun di mana Tuhan. Dan kita kada disuruh batakun kaya apa zat Tuhan. Karena zat Tuhan yang tahu hanya sidin sendiri, dan di mana itu pun yang tahu hanya sidin sendiri. Nah, jelas lo kalo itu supaya nahap kita keyakinan ya kalo. Nah, jangan terpengaruh-pengaruh. Nya bisa pian kaya ini, nah, ulun suah mendangar. Di mana Allah? Lalu kaluar ai Quran. Ar-Rahman. Ya kalau surah Ar-Rahman itu yang istiwa di atas aras ya, itu jawabannya. Maka soal ujian, hah? Hati-hati. Di mana Tuhan? Sakalinya Tuhan istiwa di atas aras jar. Itu jawabannya. A, tidak tahu. B, di bumi. C, istiwa di atas aras. Ada soal kaya itu. Hah? Hati-hati banar pian. Padahal itu lain akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi hati-hati. Siapa kah batakun di mana Tuhan? Jar kita, ya kaya tadi. Jawabannya, sepanjang hayat sampai kiamat, pertanyaannya diulang, jawaban pun tetap sama. Bah, kenapa pian jar jawaban ulun ulang-ulang tetap sama aja? Jawabannya sama, pertanyaan sama jua ya kalo. Jadi pertanyaan sama, jawaban sama aja jua. Nah, caka pian batakun, Allah tu baik lah, baik jar kita. Pemurah lah sidin, pemurah banar. Nah, ada jawabannya. Allah tu kasih sayang lah, kasih sayang banar. Nah, jam 12 siang udah nih. Kada karasaan ya kalo. Insya Allah kita sambung pulang ya kalo nah.